A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En oc, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo borqv jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac yiem Da'nyeic Ko^lin^to. Ih zanc mbuo daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang 16 mingh taux 24 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou nyei waac za'gengh mbuoqc horngh haic, yaac benx yietc yiemc za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Se gorngv mbuo doqc longx, mbuo buatc benx yietc norm dorngx dongh weic yie ganh nor, doqc liuz yaac za'gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic nyei, yaac bun mbuo duqv buatc taux longc jienv haic nyei jauv, dongh fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou zorqv daaih nyei se a'hneiv fu-sux Tin-Hungh maiv gunv maiv maaih mbuox. A'hneiv fu-sux Tin-Hungh maiv gunv maiv maaih mbuox. Naaiv se benx hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang 16 yiemc mingh taux 24 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun Tidatc hnangv yie mbuo jorm hnyouv oix tengx meih mbuo. Ninh maiv daan kungx ei yie mbuo tov nyei waac oix tengx hnangv. Ninh ganh zungv maaih hnyouv mingh meih mbuo naaic. 18 yiemc. Yie mbuo yaac paaiv dauh yiem zuangx jiu-baang maaih mengh dauh zunh kuv fienx nyei gorx-youz caux jienv Tidatc mingh. Maiv daan naaiv hnangv, zuangx jiu-baang ginv wuov dauh gorx-youz yaac paaiv ninh caux yie mbuo mingh tengx jienv yie mbuo mbenc naaiv cuotv fim nyei kuv gong, weic bun mienh taaih Ziouv Yesu Giduc, yaac bun cing yie mbuo maaih hnyouv tengx meih mbuo. 20 yiemc. Naaiv deix gapv daaih nyei nyaanh camv nyei yie mbuo faix fim hnangv haaix nor mbenc weic maiv bun mienh maaih lamh guaix dorngx. 21 yiemc. Yie mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux duqv horpc, maiv daan ei Ziouv buatc hnangv, yaac oix zoux horpc ei baamh mienh buatc. 22 yiemc. Yie mbuo aengx paaiv dauh gorx-youz caux Tidatc mbuo mingh. Naaiv dauh gorx-youz yie mbuo seix jiex camv nzunc, yaac buatc ninh zanc-zanc jorm hnyouv. Ih zanc ninh aengx gauh jorm, weic zuqc ninh bungx duqv hnyouv meih mbuo. Tidatc aeqv, zoux yie mbuo nyei doic, caux yie juangc gong zoux weic tengx meih mbuo. Naaiv deix gorx-youz mbuo se zuangx jiu-baang paaiv mingh nyei mienh, yaac bun mienh taaih Giduc. Oix zuqc bun cing meih mbuo hnamv naaiv deix mienh, ziouc bun zuangx jiu-baang hiuv duqv yie mbuo ceng meih mbuo wuov deix waac za'gengh zien nyei. Bun mbuo nzieqc zingx hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se zien leiz. Naaiv se ziangh maengc nyei waac. Naaiv se duqv njoux nyei waac. Haaix dauh zipv, haaix dauh sienx, haaix dauh dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc, wuov dauh nyei maengc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh mienh nyei maengc ziouc goiv yienc, tiuv mingh zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei mienh muoz, maiv gunv m'jangc m'sieqv fu'jueiv domh mienh. Se gorngv ninh mbuo koi hnyouv muangx, Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo yaac ceix fuqv mouz laanh mienh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv ceix jiez, bun ninh mbuo nyei maengc duqv wuonv faaux yiem sienx fim, liuz bun ninh mbuo nyei maengc za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv oc. Yaac fih hnangv nyei ih hnoi, tov jouh meih tengx korv-lienh yie ganh, haih zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih porv mengh naaiv deix zien leiz, weic haih tengx duqv mienh muoz-doic orn hnyouv ninh mbuo haih faaux sienx wuonv, maiv tuix bouc, yaac wuonv faaux henv faaux yiem sienx fim. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv jouh meih, kaux meih. Yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc yietc dauh mienh yiem naaiv, mv duqv fiev ninh nyei mbuox, mv baac benx yietc dauh dongh fu-sux Tin-Hungh longx haic, dongh zuangx jiu-baang ginv ninh daaih paaiv ninh zoux Ziouv nyei gong caux jienv Baulo mbuo caux Tidatc mbuo liuc leiz Tin-Hungh nyei gong, liuc leiz taux gapv nyaanh nyei gong weic mingh tengx mienh jomc mienh. Ninh yaac maaih buonc zoux naaiv kang gong caux Tidatc mbuo caux Baulo mbuo, mv baac ninh maiv maaih ninh nyei mbuox duqv fiev. Maiv maaih mienh hiuv duqv ninh se haaix dauh. Ging-Sou kungx gorngv maaih dauh mienh fai zuangx jiu-baang paaiv daaih nyei mienh hnangv. Mv baac ninh benx yietc dauh dongh fu-sux Tin-Hungh longx haic, mv baac maiv maaih mbuox, mv baac ninh jorm hnyouv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Naaiv dauh mienh nyei maengc nyei nyungc zeiv za'gengh tengx lengc jeiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, lengc jeiv zoux fin-saeng nyei mienh, fai lengc jeiv dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo maiv maaih mbuox yiem jiu-baang gu'nyuoz, fai yiem ndau wuov gorn gu'nyuoz, fai yiem dongh mbuo zoux gong nyei dorngx maiv maaih mengh, maiv maaih mengh dauh, maiv duqv zoux bieiv, maiv duqv zoux hlo, maiv maaih mbuox yiem naaic, mv baac mbuo haih a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ei mbuo baamh mienh nor nyei fiem-fingx, ei baamh mienh nyei fiem-fingx, maaih zuiz nyei fiem-fingx nor, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv hnangv naaiv. Mouz laanh mienh zoux gong yiem haaix, oix maaih mbuox, oix maaih mengh dauh, oix maaih mengh hoc. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv korv-lienh hnangv naaiv dauh mienh nyei maengc, ninh hnangv haaix nor? Ninh maiv nzaeng oix duqv mbuox yiem haaix nor gapv nyaanh tengx mienh nyei guanh. Baulo maaih mbuox, Tidatc maaih mbuox, mv baac ninh mv maaih mbuox. Ninh yaac maiv namx hnyouv, ninh yaac maiv guangc Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ninh hnangv nor ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh bun ninh, bun qangx ninh duqv fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv yie cingx daaih buatc naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv dongh fu-sux Tin-Hungh. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, yaac lengc jeiv dongh ih hnoi mbuo muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv meih benx zunh doz mienh, se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, longx aqv. Naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh fiev daaih weic meih. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo benx jiu-baang mienh muoz mv baac maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, longx aqv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac weic meih, bun mbuo duqv hoqc hiuv gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh maiv zeiz weic oix maaih mbuox. Weic naaiv mbuo lomh nzoih mangc taux naaiv dauh mienh nyei maengc. Yie yaac mv hiuv duqv heuc haaix nyungc, weic zuqc Ging-Sou mv duqv fiev ninh nyei mbuox. Mv baac Ging-Sou gorngv jiu-baang haaix nor ginv fai jiu-baang paaiv daaih wuov dauh zunh kuv fienx longx. Ninh maaih nyei mengh hoc, ninh nyei maengc maaih nyei nyungc zeiv dongh mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc. Mv gunv ninh mv maaih mbuox, mv baac ninh nyei nyungc zeiv, ninh zoux nyei jauv, ninh nyei ziangh maengc biux mengh cuotv gauh mbui ninh nyei mbuox. Mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei mbuox, mv baac ninh zoux nyei jauv maaih hniev-daauh, ninh zoux nyei jauv maaih wuonh zaang, ninh zoux nyei jauv maaih longx haic nyei kuv sic dongh mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc naaiv dauh mienh nyei maengc a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv ninh maiv maaih mbuox, Baulo yaac mv duqv fiev yiem naaiv. Hnamv daaih Tin-Hungh mv bun Baulo fiev ninh nyei mbuox. Weic zuqc se gorngv mbuo mangc yiem Lomaa Sou nor, maaih ziex dauh dongh Baulo fiev taux ninh mbuo nyei mbuox, dongh maaih buonc dengv fai zoux Tin-Hungh nyei gong caux Baulo. Baulo yaac fiev yiem naaiv, fiev Tidatc nyei mbuox zeiz nyei fai? Gorngv Tidatc benx yietc dauh caux ninh juangc gong zoux mv baac weic haaix diuc Baulo la'kuqv ninh nyei mbuox fai? Yie sienx gorngv Baulo maiv la'kuqv, mienh muoz-doic. Mv baac Tin-Hungh maiv bun ninh fiev naaiv laanh mienh nyei mbuox. Weic haaix diuc? Zeiz nyei, weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv, dangh mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc. Yie sienx gorngv hnangv naaic, weic zuqc Tin-Hungh mv bun Baulo fiev ninh nyei mbuox njiec naaiv, weic bun mbuo hiuv gorngv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh maiv gunv maiv maaih mbuox. Mbuox mengh dauh se maiv longc jienv, mv baac longc jienv se bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo zoux nyei sic. Naaiv mbuo baamh mienh oix hoqc hiuv, mbuo lomh nzoih oix zuqc hoqc hiuv. Weic naaiv Baulo fiev naaiv norm dorngx, naaiv douc Ging-Sou cingx daaih maiv maaih naaiv dauh mienh nyei mbuox, weic bun mbuo hiuv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo fu-sux Tin-Hungh longc jienv jiex se bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun mienh duqv taaih Tin-Hungh, maiv zeiz bun mienh hiuv duqv meih se haaix dauh, maaih mengh hoc meih zoux haaix dauh, zoux bieiv fai zoux gunv gong mienh, meih zoux gorn nyei ndau wuov haaix nor, ndau wuov ziqv sic mienh fai meih zoux jiu-baang nyei mengh dauh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. A'hneiv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, a'hneiv fu-sux Tin-Hungh maiv gunv maiv maaih mbuox. Yiem 16 yiemc mingh taux 19 yiemc, mbuo buatc taux naaiv laanh mienh nyei maengc. Ninh a'hneiv zoux fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv bun mienh taaih hnangv nor, Tin-Hungh fai taaih Ziouv Yesu gauh camv ninh maaih mbuox. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Baulo gorngv mbuox Tidatc, dongh jorm hnyouv nyei zoux naaiv kang gong liuz liuc leiz naaiv deix gong. Yiem 18 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo yaac paaiv dauh zuangx jiu-baang maaih mengh dauh zunh kuv fienx nyei gorx-youz caux jienv Tidatc mingh. Mienh muoz-doic, ninh maaih mengh dauh longx zunh kuv fienx yaauc. Tidatc duqv cuotv mbuox yiem naaiv, mv baac ninh maiv maaih mbuox. Mv baac ninh juangc jienv jorm hnyouv caux Tidatc fu-sux Tin-Hungh duqv. Ninh nyei mengh dauh gauh mbui ninh maaih nyei mbuox. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem setv mueiz 19 yiemc, Maiv daan hnangv naaiv, zuangx jiu-baang ginv wuov dauh gorx-youz yaac paaiv ninh caux jienv yie mbuo mingh tengx jienv yie mbuo mbenc naaiv cuotv fim nyei kuv gong, weic bun mienh taaih Ziouv Yesu Giduc yaac bun cing yie mbuo maaih hnyouv tengx meih mbuo. Mienh muoz-doic aac, weic bun mienh taaih Ziouv Yesu Giduc, weic naaiv cingx daaih maiv maaih ninh nyei mbuox. Maiv gunv ninh fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv ninh maaih mengh dauh longx cuotv fim, jorm hnyouv zunh kuv fienx longx, mv baac maiv duqv fiev ninh nyei mbuox weic bun mienh duqv taaih Ziouv Yesu Giduc. Naaiv dauh mienh nyei nyungc zeiv ninh a'hneiv fu-sux Tin-Hungh weic bun mienh taaih Ziouv Yesu Giduc, maiv zeiz weic bun mienh taaih ninh maaih mbuox fai bun ninh mienh taaih gorngv ninh se benx yietc dauh gunv gong mienh, dongh maaih mengh hoc mengh dauh zoux gong longx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo haih maaih naaiv nyungc fiem-fingx, mbuo haih zoux hnangv naaiv dauh mienh nyei fai? Mv gorngv mbuo maiv maaih mbuo nyei mbuox, mv baac mbuo a'hneiv jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, zunh Ziouv nyei kuv fienx, ndau wuov zoux Ziouv nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei. Mbuo haih a'hneiv nyei juangc jienv gong zoux caux ganh dauh dongh ninh mbuo maaih mbuox yiem jienv gorn, fai maaih mbuox yiem jienv ndau wuov jiu-baang, fai maaih mbuox zoux hlo, zoux bieiv, zoux ziex nyungc gong, a'hneiv caux jienv zoux nyei fai? Naaiv laanh mienh ninh a'hneiv caux Tidatc mbuo, caux Baulo juangc gong zoux. Liuc leiz naaiv kang gong se gapv nyaanh daaih tengx mienh jomc mienh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ninh maiv maaih mbuox, Baulo yaac mv duqv fiev ninh nyei mbuox. Mingh taux jiu-baang mienh yaac maiv hiuv duqv ninh se haaix dauh. Maiv gunv ninh juangc jienv gong zoux, caux jienv Tidatc mbuo mingh, caux jienv Baulo zoux, mv baac mienh maiv hiuv duqv ninh. Mv baac ninh maiv namx hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, se gorngv meih jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, juangc jienv caux jienv jiu-baang fu-sux Tin-Hungh, mv baac mienh maiv hiuv duqv meih nyei mbuox, mienh yaac maiv duqv laengz zingh meih gorngv meih duqv fu-sux Tin-Hungh, meih namx hnyouv nyei fai? Fai meih guangc maiv oix zoux aqv? Fai maiv gunv meih caux jienv zoux Ziouv nyei gong, mv baac mv duqv maaih mbuox yiem gorn fai mv duqv maaih mbuox yiem zuangx mienh nyei mbu'ndongx, fai mv duqv zoux hlo fai zoux maaih mengh yiem zuangx mienh duqv mienh taaih gorngv, Ov, meih benx yietc dauh dongh tengx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh yaac mv duqv gorngv meih nyei mbuox bun zuangx mienh hiuv, fai la'kuqv jangx maiv taux meih, fai maiv duqv ceng meih, taaih meih, bun mienh hiuv gorngv meih yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Meih namx hnyouv nyei fai? Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh za'gengh namx hnyouv camv nyei, yaac haiz dangx hnyouv, yaac haiz mun hnyouv camv. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz maiv maaih mbuo nyei mbuox, mv baac se gorngv mbuo hnamv longx, hnamv longx, zorqv naaiv dauh nyungc zeiv, mbuo yaac mv hiuv duqv ninh heuc haaix nyungc, mv baac benx yietc dauh mienh hnangv orqc, dongh Tin-Hungh fai zuangx jiu-baang ginv ninh daaih caux jienv Baulo mbuo zoux gong. Ninh yaac mv maaih mbuox, mv baac ninh jorm hnyouv nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic haaix nor? Weic bun mienh taaih Ziouv Yesu Giduc. Ninh zoux nyei gong bun mienh taaih Ziouv Yesu, cingx daaih maiv maaih ninh nyei mbuox. Weic naaiv, se gorngv ih hnoi mbuo maiv maaih mbuox yiem haaix norm gorn, yiem haaix norm dorngx, mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh, mienh mangc maiv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc. Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Naaiv za'gengh orn duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei hnyouv, liuz yaac orn duqv zoux fin-saeng, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Mbuo zoux nyei gong se weic bun mienh taaih Ziouv Yesu, bun mienh taaih Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo maiv maaih mbuox, yaac mv dungx namx hnyouv. Yaac tov Ziouv tengx mbuo haih hingh jiex mbuo ganh nyei aapv eix, hingh jiex mbuo ganh nyei fiem-fingx baamh mienh nyei aapv eix, oix duqv mengh hoc, oix duqv mienh taaih. Liuz bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc haih fu-sux Tin-Hungh maiv gunv maiv maaih mbuox. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic? Naaiv se mbuo Tin-Hungh nyei bou. Da'nyeic mbuo buatc taux naaiv dauh nyei nyungc zeiv, a'hneiv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. A'hneiv ziepc zuoqv nyei zoux, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Yiem 20 yiemc mingh taux 21, Ging-Sou gorngv, naaiv deix gapv daaih nyei nyaanh camv nyei. Yie mbuo faix fim hnangv haaix nor mbenc weic maiv bun mienh camv maaih lamh guaix dorngx. Yie mbuo nyei hnyouv kungx oix zoux duqv horpc, maiv daan ei Ziouv buatc hnangv, yaac oix zoux horpc ei baamh mienh buatc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Baulo fiev nyei Ging-Sou waac, biux mengh taux Baulo, Tidatc aengx caux jienv naaiv dauh dongh jiu-baang, zuangx jiu-baang ginv ninh daaih caux jienv zoux Ziouv nyei gong gapv nyaanh weic mingh tengx mienh, jomc mienh. Ninh benx yietc dauh juangc jienv yiem naaiv. Baulo hnangv naaiv gorngv bun cing ninh mbuo buo dauh fai gauh camv naaic, dongh ninh mbuo duqv juangc jienv zoux gong nyei mienh naaic, ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Bun cing naaiv dauh mienh dongh mv maaih mbuox, mv baac ninh yaac benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac faix fim maiv bun mienh maaih lamh guaix dorngx. Meih faix fim nyei fu-sux Tin-Hungh fai? Meih faix fim nyei yiem meih nyei maengc fai? Weic zuqc naaiv kang gong lengc jeiv gorngv taux zinh nyaanh nyei gong. Haih maaih mienh guaix, haih maaih mienh ndo wuov bieqc hnyouv dorngc. Mbuo oix zuqc ziepc zuoqv tov Tin-Hungh tengx. Hnangv Ging-Sou gorngv, ziepc zuoqv nyei faix fim longc nyei nyaanh, maiv bun mienh maaih dorngx guaix. Ging-Sou hnangv nor gorngv, faix fim da'nyeic yaac zoux horpc. Zoux horpc maiv zeiz orpc Ziouv nyei hnyouv hnangv, yaac ei baamh mienh buatc. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, O, mbuo zoux horpc, mbuo ziepc zuoqv zoux, Tin-Hungh buangv hnyouv gaux aqv. Sueih mienh hnangv haaix nor hnamv yaac baac sueih aqv. Baulo nyei eix leiz mv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei za'eix se mv zeiz kungx hnamv gorngv sueih Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo zoux nyei kuv gong, mbuo zoux gaux aqv, baamh mienh hnangv haaix yaac sueih ninh aqv, mienh guaix hnangv haaix guaix sueih aqv, weic zuqc mbuo zoux horpc. Naaiv se mv zeiz Baulo nyei eix leiz, yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, yaac zoux horpc baamh mienh nyei hnyouv eix leiz, ei baamh mienh buatc gorngv mbuo zoux duqv zingx, ziepc zuoqv nyei zoux duqv horpc naaiv kang jauv. Gorngv mbuo za'gengh fu-sux Tin-Hungh maaih yietv maaih nyeic liuz, cing-cov nyei lengc jeiv gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Tov Ziouv tengx mbuo baamh mienh oc, za'gengh haih zoux duqv horpc naaiv deix jauv. Yaac lengc jeiv se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yiem gorn gu'nyuoz, zuangx jiu-baang fongc horc nyaanh bieqc daaih, bun mbuo gapv zunv longc weic zoux Ziouv nyei gong, se oix zuqc benx hnangv nor, faix fim, yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc ei Ging-Sou fai ei Tin-Hungh buatc horpc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei nza'hmien zoux horpc, yaac bun hnangv nor zuangx baamh mienh fai zuangx jiu-baang buatc gorngv mbuo longc nyei nyaanh naaic longc duqv horpc weic Tin-Hungh nyei gong. Maiv bun jiu-baang guaix gorngv, O, mbuo zoux gong yiem gorn nyei mienh. Naaiv se mv zeiz gorngv taux haaix norm gorn oc, mienh muoz-doic. Naaiv se gorngv taux ba'tong, dongh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv yiem haaix, mbuo duqv ziepc zuoqv nyei longc yaac zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, longc duqv horpc Tin-Hungh ziepc zuoqv fai jiu-baang gapv daaih nyei nyaanh. Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv hnangv nor, ninh mbuo faix fim hnangv haaix nor mbenc weic maiv bun mienh maaih waac guaix. Faix fim hnangv haaix nor mbenc eix leiz, ninh mbuo zipv daaih nyei nyaanh, ninh mbuo faix fim mbenc daux gaux tov Tin-Hungh tengx, bun maaih cong-mengh haih longc duqv horpc naaiv deix nyaanh weic haih tengx duqv ging, tengx duqv nduov mienh jomc mienh, haih tengx duqv nzoih fai za'gengh qiemx nyei dorngx longc, bun Tin-Hungh nyei kuv fienx nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv maiv maaih mbuox, yaac a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh, tov Ziouv tengx mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv. Setv mueiz nyei nyungc zeiv yiem da'faam, yiem 22 yiemc mingh taux 24 yiemc mbuo buatc yietc norm dorngx longc jienv. Ninh a'hneiv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv ninh maiv maaih mbuox, mv baac jorm hnyouv, Ging-Sou gorngv haaix nor, ninh za'gengh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac duqv bun jiu-baang duqv seix, jiu-baang fai Baulo yaac gorngv ninh mbuo duqv seix jiex naaiv dauh mienh. Yie mbuo aengx paaiv dauh gorx-youz caux Tidatc mbuo mingh. Naaiv dauh gorx-youz yie mbuo seix jiex camv nzunc yaac buatc ninh zanc-zanc jorm hnyouv, mienh muoz-doic. Ih zanc ninh aengx gauh jorm weic bun ninh zoux Ziouv nyei gong. Mienh muoz-doic, mangc gaax ninh nyei nyungc zeiv, maiv gunv ninh maiv maaih mbuox, jiu-baang maiv hiuv duqv ninh. Baulo yaac mv duqv fiev ninh nyei mbuox bun jiu-baang hiuv gorngv ninh se haaix dauh. Mv Mv baac Baulo kungx ceng ninh gorngv ninh zoux nyei jauv, ninh benx yietc dauh dengh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Liuz Baulo mbuo yaac duqv seix jiex ninh camv nzunc, bun cing gorngv ninh nyei maengc za'gengh jiez gorn taux ih zanc dunh yunh, jorm hnyouv hnangv haaix, ih zanc yaac jorm hnyouv. Mv zeiz faaux faaux njiec njiec, ih hnoi jorm hnyouv njien hnoi guangc, liuz ih hnoi hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, njien hnoi guangc aqv, mv fu-sux Tin-Hungh, maiv zeiz nyungc mienh. Mv baac ninh jorm hnyouv yiem gorn jiez gorn taux ih zanc ninh yaac jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Baulo mbuo yaac seix mangc camv nzunc. Weic naaiv cingx daaih benx yietc dauh dongh benx nyungc zeiv taux mbuo gorngv taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, fai gorngv taux bun mbuo gan Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv ninh maiv maaih mbuox, maiv gunv ninh mv duqv mienh ceng fai heuc ninh nyei mbuox, mv baac ninh benx yietc dauh dongh hnangv nor a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Meih ni, se gorngv mienh maiv hiuv duqv meih nyei mbuox, mienh maiv duqv heuc meih, maiv duqv taaih meih, meih a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Maiv gunv meih ndongc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mv baac mienh maiv hiuv duqv meih, maiv maaih haaix dauh gorngv taux meih, meih a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh hnangv naaiv. Ih jaax lungh hnoi nyei lungh ndiev maaih technology fai internet, maaih Facebook, maaih YouTube camv, haih biux mengh ziex nyungc bun mienh yiem naaiv lungh ndiev duqv buatc, duqv haiz, duqv hiuv nzengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo nyei mbuox, maiv gunv maiv maaih haaix dauh a'hneiv fai maiv maaih haaix dauh gorngv cuotv mbuo nyei mbuox bun mienh hiuv liuz laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh paaiv nyei gong, mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux nor, Tin-Hungh ganh a'hneiv. Ih hnoi mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv hiuv duqv gorngv naaiv dauh mienh nyei mbuox heuc haaix nyungc, weic zuqc Baulo mv duqv fiev yiem naaiv. Tidatv nyei mbuox maaih, Baulo nyei maaih, dongh ninh mbuo juangc jienv gong zoux. Mv baac naaiv dauh mienh se maiv maaih ninh nyei mbuox, mv baac hiuv gorngv benx yietc dauh dongh maaih mengh dauh zunh kuv fienx, benx yietc dauh dongh jiu-baang ginv daaih nyei mienh. Liuz Baulo mbuo yaac seix jiex ninh camv nzunc, benx yietc dauh dongh bun Tin-Hungh duqv taaih weic ninh zoux nyei gong. Ninh benx yietc dauh dongh taaih Tin-Hungh, benx yietc dauh dongh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, benx yietc dauh dongh juangc jienv Baulo mbuo zoux naaiv kang gong liuc leiz naaiv deix zinh nyaanh weic tengx mienh jomc mienh, benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh yaac jiu-baang paaiv daaih, mv baac maiv maaih ninh nyei mbuox. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuoqc horngh haic. Naaiv dauh mienh nyei maengc za'gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv dauh mienh nyei maengc zoux nyei sic za'gengh mbuo buatc taux Yesu yiem ninh nyei maengc, zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux Tin-Hungh fai Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc nqaengc biux mengh cuotv, kungx taaih Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv hiuv duqv ninh, mv baac mbuo hiuv duqv Yesu yiem ninh nyei maengc biux mengh cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux nyei gong fai mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mienh maiv hiuv duqv mbuo, mv baac mienh hiuv duqv Ziouv Yesu, naaic se longx aqv. Mienh maiv hiuv duqv mbuo nyei mbuox, mbuo maiv maaih mbuox yiem haaix norm gorn, yiem haaix norm dorngx. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei jauv, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong, fai mbuo zoux nyei gong bun mienh nitv fatv Tin-Hungh, bun Ziouv Yesu duqv taaih, Ziouv Yesu a'hneiv, baamh mienh yaac buatc horpc, longx aqv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei zien bou, Tin-Hungh nyei kuv bou, dongh Tin-Hungh a'hneiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, weic haaix diuc Tin-Hungh mv bun Baulo fiev naaiv dauh mienh nyei mbuox yiem naaiv? Naaiv weic njaaux jiu-baang. Naaiv weic njaaux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yaac caux ih jaax hnoi lungh ndiev mienh nyei jiu-baang. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih wuonh zaang camv, maaih mengh hoc camv. Jiex daaih maaih bun nqoi gorngv taux yie gan wuov dauh, yie gan Apollo, yie gan Baulo, yie gan Yesu, maaih ziex dauh nyei mbuox zoux bun jiu-baang hnangv nor. Gan wuov dauh gan bun nzaanx camv. Liuz aengx maaih wuonh zaang, maaih ziex nyungc longx nyei, mv baac jiu-baang hnangv nor leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou, longc naaiv dauh mienh nyei maengc, yaac mv fiev jienv ninh nyei mbuox, mv baac benx nyungc zeiv bun jiu-baang duqv zuotc. Gorngv naaiv laanh mienh maiv gunv ninh maiv maaih mbuox, mv baac ninh zoux nyei jauv bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh a'hneiv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac a'hneiv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh yiem gorn taux ih zanc, yaac jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, naaiv deix gorx-youz, setv mueiz nyei 13, Naaiv deix gorx-youz mbuo se zuangx jiu-baang paaiv mingh nyei mienh yaac bun mienh taaih Giduc. Mangc gaax mienh muoz-doic, naaiv deix gorx-youz mv maaih mbuox mv baac zuangx jiu-baang paaiv daaih weic bun mienh taaih Giduc. Weic naaiv se gorngv maaih mbuox mienh haih taaih wuov laanh mienh nyei mbuox, mv baac maiv maaih mbuox mienh ziouc taaih Giduc weic zuqc ninh mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh longc meih, se gorngv Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv naaic benx ndau wuov haaix nyungc gong, yiem jiu-baang fai ni, yiem gorn nyei gong fai ni, yiem haaix ndau, haaix bung ndau fai ni, maiv longc jienv mv baac longc jienv. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo fu-sux Tin-Hungh, fai se gorngv mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nor, maiv gunv mbuo maiv maaih mbuox, maiv dungx dangx hnyouv. Maiv maaih mbuox mv dungx tuix bouc. Gunv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo, bun mbuo zoux nyei. Naaic se Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv se benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo za'gengh zuotc naaiv laanh mienh nyei maengc yaac mv hiuv duqv heuc haaix nyungc mv baac bun mbuo hiuv gorngv naaiv se benx nyungc zeiv, mv dungx namx hnyouv fai leih Tin-Hungh fai guangc jiu-baang, guangc Tin-Hungh nyei gong weic zuqc mbuo maiv maaih mbuox. Maiv dungx hnangv naaic bieqc hnyouv. Tin-Hungh ganh maiv la'kuqv. Tin-Hungh hiuv meih nyei mbuox, Tin-Hungh hiuv meih zoux nyei gong. Taux Yesu daaih nyei hnoi, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih zipv zingh nyeic yiem tin-dorngh. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih mbuox, Tin-Hungh maiv la'kuqv meih nyei mbuox oc, mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh longc hnyouv hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv yie yaac maiv hiuv duqv meih nyei mbuox, mienh yaac maiv hiuv duqv meih, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei. Gunv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv meih maiv maaih mbuox yiem jiu-baang, maiv maaih mbuox yiem gorn nyei guanh fai yiem haaix norm guanh fai yiem dongh meih horpc zuqc maaih, mv baac maiv maaih, mv dungx namx hnyouv. Tin-Hungh maaih meih nyei mbuox yiem gu'nguaaic tin-dorngh naaic gauh longc jienv. Mienh muoz-doic, meih maaih nyei mbuox yiem tin-dorngh. Yesu fiev ziangx meih nyei mbuox. Se gorngv meih goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, Yesu maaih meih nyei mbuox yiem tin-dorngh. Naaiv longc jienv, maiv gunv meih maiv maaih mbuox yiem naaiv baamh gen. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh yaac orn hnyouv ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo Iu-Mienh, meih orn hnyouv dauh dauh dongh zoux Ziouv nyei gong fai maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh maiv fiev, maiv bun Baulo fiev naaiv laanh mienh nyei mbuox, weic njaaux yie mbuo hiuv gorngv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh maiv gunv maiv maaih mbuox. Laengz zingh Tin-Hungh maiv gunv yie mbuo maiv maaih mbuox fai yiem naaiv baamh gen, mv baac Tin-Hungh fiev jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mouz laanh mienh dongh sienx meih, koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh fiev jienv wuov laanh mienh nyei mbuox yiem ziangh maengc daanh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv ganh njaaux yie mbuo nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh orn yie mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi haaix dauh dongh hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong mv baac mienh maiv hiuv, maiv duqv laengz zingh, mangc maiv buatc, maiv maaih mbuox yiem haaix norm dorngx, mv baac Ziouv aac, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh fiev jienv ninh mbuo nyei mbuox yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mouz laanh mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, zoux Ziouv nyei gong, orn hnyouv dauh dauh a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh dongh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh caux dongh yiem oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.